ну, сейчас схватка начнется, судья вот боковой рефери проверил главного и дает сигнал. Я қырғызстандық Мырзаназар мен біз Ғабит Төлепбай күресуде. Ғабит Төлепбаев ұлттық құрама сапында өнер көрсеткен балуан. Алдымен қонақты Бекболат Мырзаназар ұлын таныстырсақ, 26 жаста. Бұл спортшының ең зор табысы 20 жастағы балуандар арасындағы Азия чемпионатының күміс жүлдегері. Азия чемпионы. Азия чемпионатының қола жүлдегері 2020 жылғы. 2021 жылы әлем біріншілігінде 20 жастағы балуандар арасында күміс алды. Болат Тұрлыханов кубогында да бұл жігіттің өнерін тамашалағанбыз. 2022 жылы сол жарыста бас жүлдені олжалады. Міне осындай өте мықты балуан. Ғабит Төлепбай енді өте таныс балуан. Қазақстан ұлттық құрама сапында болған ардагер балуандардың санатында, жасы 34-те. Ұлттық құрама санатында біраз жыл өнер көрсетті. Әлем кубогында 2020, сонау 2011 жылдар өздеріңіз ойлап көріңіздер. Содан бері 13 жыл өтті. Сол 13 жыл бойы міне бабында жүрген балуан ғой міне. Қалай сүйсінбейсің осындай жігіттерге. Дмитрий Коркин турнирінде 3-ші орын алған. Александр Медведевтің турнирінде 2-ші орын алған. Бұл әрине Александр Медведевтің турнирі кіші әлем чемпионатына баланған. Бұл турнирде орын алудың өзі әр балуан үшін әлем чемпионатында орын алудан еш кем емес. Өйткені Александр Медведевтің турнирінде бұл енді арасында да бұл үлкен бедел деп санаймыз. Қонаевтың турнирінде қола медаль алды. Васлав Сылковскийдің турнирінде 3-ші орын алды. Мұны басқа да осындай жарыстарда өнер көрсетті. Ғабит Төлепбайдың жұлдызды сәттері артта қалғанымен, дегенмен де әлі де өзінің үміті бар. Қанша дегенмен жарыстарда спортқа деген, еркін күреске деген мына осындай Ғабит секілді жігіттердің өнеріне қарап сүйсінесіздер. Ғабит жаңа Төлепбайды алып шыққандардың арасында біз Жасұлан Мұхтарбек ұлын байқадық. Жасұлан Мұхтарбек ұлы кезінде ол да ұлттық құрама сапында болған. Мына осындай жігіттер күресіп жатыр. 34 жастағы балуан, әрине 34 жаста, 26, 34, 26, 8 жас айырмашылық екен екеуінің. Қазір көреміз Ғабит Төлепбайдың шалдарында шалымдысы бар дейді ғой. Ғабит Төлепбайдың жартылай финалға шығуын осындай әрі турнирде. Әрі турнир деп айтып отырғанымыз мұнайлы Астана кубогында Олимпиада ойындарында өнер көрсеткен, әлем чемпионаттарында жүлде алған спортшылар бар. Ғабит Төлепбай бұған дейін Амирханов тұтты. Одан кейін Жанатас ұлын ұтты. 2-1 Қазақстандық өтіп міне жартылай финалға жолдама алып отыр. Оның өзі аз нәтиже емес. Енді ал қырғыз балуаны болса бір ғана белдесу өткізді. Арутюнян, армениялық балуаннан айласын асырды. Сонымен 30 секундтық үзіліс барсын. Полуфинальной схватки весовой категории до 61 килограмма между представителем Кыргызстана Бекболатом Мырзаназаром Улы и Ғабитом Төлепбаем. Как вот представил мой коллега Галымжан, значит, очень хорошие такие регалии у обоих спортсменов, послужной список приличный и разница в возрасте 8 лет. То есть, ну, при современных, скажем так, вот надо сказать, что спорт не то что стареет, а достаточно в большом возрасте, ну, 40 с лишним лет 5-ю Олимпиаду сумел сделать Михаил Лопес. Так что 34 года, куда наши годы, что называется. Но, правда, в легком весе это очень сложно поддерживать форму, потому что там достаточно много гоняют. Ну вот, значит, Бекболату удалось провести техническое действие, и вот он на данный момент ведет в счете 3-0, но что-то мне подсказывает, что это еще не окончательный счет, и что Ғабит Төлепбай что-то проведет. Потому что опыт, он и есть опыт. Уже неоднократно на этом турнире мы видели, когда сходился опыт против молодости. Но здесь сложно назвать, что Бекболата молодым спортсменом, уже 26 лет, достаточно зрелый спортсмен, для особенно веса 61 килограммов, это сложно их назвать молодыми, да, спортсмены. Что-то там просят паузу, какая-то травма, что-то произошло, да, вот просят медицинскую помощь оказать. Такое ощущение, что что-то произошло. Я вот не до конца увидел, может столкновение какое-то произошло.
Сейчас Габит Толибай, ему будет оказана медицинская помощь. Что-то с коленом, да, вот он показывает на переднюю крестообразную связку. Возможно, ее дернул. Вот если повтор будет, то есть иногда бывает, видите, вольная борьба, там очень часто хватают за ноги и резко направляется, изменяется движение человека, потом давление резко изменяется. И очень часто, да, вот коленный сустав очень опасная, скажем, точка для спортсменов. Нужно беречь этот сустав и правильно и разминку делать, и правильно тянуться, потому что очень многие сильные спортсмены были вынуждены завершить свои спортивные карьеры именно после травмы коленных суставов. Ну, давайте посмотрим. Сейчас вот Габиту зажгли Activity Time, ему дается 30 секунд, и вот для тех, кто не сведущий, поясню, что по правилам вольной борьбы, значит, по истечении определенного времени рефери дает время на атаку одному из спортсменов, который, по его мнению, ну, вел неактивную борьбу. Ему дается 30 секунд на то, чтобы провел техническое действие, оцениваемое. И если этот спортсмен в течение этих 30 секунд не сделает техническое оцениваемое действие, то 1 балл дается его сопернику. Вот сейчас Булатбек получит еще 1 балл. Да, вот он получил и, получается, увеличил свой отрыв 4-0. Ну, осталось минута 24 до конца схватки, и, значит, Габиту нужно что-то делать, да, что-то предпринимать. Ну вот он подгрузил неплохо шею, это правильно на самом деле, и надо просто чуть активнее, мне кажется, нагружать. Там самое важное не упустить, чтобы не было нырка. Что-то он отвлекся, и тут не совсем красиво себя повел Бигбулат, начал атаковать даже на отвернувшего соперника. Ну, понятно, что не надо отворачиваться, но к чему-то апеллировал в этот момент Габит, он в суде что-то там неверно видно было. Ну, посмотрим, сейчас еще есть время для отыгрыша, минута, 4 балла, в принципе, в этой весовой категории это отыгрываемо. Это один полноценный бросок, и причем при равенстве баллов качество броска, если 4 балла, то, в принципе, можно выйти вперед даже. Ну, посмотрим, сумеет ли Габит отыграться. Но надо понимать, что с возрастом, конечно, скоростные кондиции падают. То есть это один из первых и, наверное, наиболее... Ну, вот, если брать все физические качества, то именно скорость это то, что падает с возрастом, да. Сила, наоборот, наращивается, да, как правило, там при правильном подходе выносливость наращивается. А вот именно скорость очень сложно поддерживать. Возрастные спортсмены, как правило, не самые скоростные, они могут быть мощными, они могут быть выносливыми, они могут быть там, ну, гибкими, но вот скоростные качества именно в первую очередь падают у возрастных спортсменов. Для этой весовой категории, конечно, 34 года это возраст. Ну, сумеет, не сумеет, такое ощущение, что да, не получается, не видно пока, что сумеет. Ну вот крымский спортсмен очень хорошо, да, использует, понимая, что ведет в счете, он просто имитировал атаки, ну, постоянно в напряжении держал. Ну вот объятия после завершения, уважение проявили друг к другу, это хорошо, так и должно быть. Два братских народа надо поддерживать. Вот это вот, на самом деле показатель того, что на ковре спортсмены и соперники, за ковром друзья, товарищи, потому что люди друг друга тем самым делают сильнее, показывают правильный пример.